Oh iya. Asal bodi Serongga luar biasa, tepuk tangan dumun untuk Serongga yang tercinta. Mula sing ten pegat kén seni dong. Dekorasi tumbén pun. Biasanya nak kori agung. Sepan-sepanan. Enceh pasti. Nah, uling penyakit Pak prostat. Wih, nang kanker nih belas pok itu. Aduh, lan bareng-bareng waspada mangkin cuaca di Bali tidak tentu. Panas semengan ajak melali minum és, sore ini bisa sesak napas. Makanya sing kena ben sakit ya. Iraga berpikir kén gumi. Wih, di medsos saking ngotakan ada begini-begini, dharma wacana semakin ramai. Karya semakin bek. Yadnya ngeliunan kéwala bencana sing suud-suud. Apa sebenarnya yang terjadi terhadap daerah ini harus kita waspadai bersama. Ngiring mulat sarira ajak onya, apa mawinan di setiap penghujung tahun terjadi bencana yang besar. Yang mau berpikir nih, Bali bukan iki banjir gedé. Oh, tongos banjir ini degah-degah aja nih. Di Gunung Soputan, di Gunung Agung, di danau malah santai-santai, Danau Tempe, santai. Udah kenyem-kenyem itu. Orang yang mau berpikir, apa yang menyebabkan air itu? Karena kita memperlakukan wanita tidak baik hari ini. Sing bagus beberapa wanita. Karena nak yéh nika, nak luh. Pidan ja nak luh mulai diperlakukan tidak baik, ditu yéh akan menjadi malapetaka. Nak luh nika nak yéh. Maka dalam bahasa Jawa kuno disebut luah, luah, luah. Asal betukan misi yéh, paluh adané itu. Nah, kalau pesu peluh, pesu yéh, nak luh nika adalah yéh. Asal bo nak luh puas, pasti yéh. Hukum tu. Maka yéh uling di tukadé membah ke pasih. Yéh uling di pasih menékan ketemuan yéh pasih ajak yéh tukad dadi luh tukad luh pasih dadi luh-luhan makelo-makelo ke baos luh-luhan. Ni bo iraga jadi. Cén luh-luhan jainang hotél. Bingung, samari bingung jadi. Sing maan tongos. Setiap aping dadi bilah bulé kemopokné kuning, samaré merasa tersisih. Karena lebih serem jeneng bulé kén jeneng samaré jadi. Mulih-mulihan lah samaré di Bali jadi kurenan tiangé bicara samar. Bok barak. Gara-gara viral cairan merah untuk mengusir enceh cicing. Liwat balik ke Gianyar, besi botol, pulang udah nih kangku. Nih pang sing enceh cicing, botol cairan merah. Liwat lali ke Denpasar, napa nih beli deh? Oh, nih pang sing enceh cicing, kurenan tiangé ke jumah langsung ngai cairan gitu. Jani buka pintu nih, nih manis semengan nengokin, hilang. Cicingé munduhang. Anggon ngai resepsi. Makanya bedé basang kurené, kurenané mapakaian barak, nas barak, sanggul barak, baju barak, kamen barak, selendang barak, sandal barak, ngoyong di muka pintu, ternyata sing encehin cicing, encehin pisaga. Kena kéweh jani. Ya nyatuang kurenan orang kurenan jani nak serba mewah kurenan jani pakaianné pih pentereng tiang lah kurenan besi nak cernaga banda payasan. Yén to bang ajak mama jalan ke pura jeg dija ja ada yadnya jeg langsung eksis. Yadnya nak lén eksis tepuk ada nama yadnya ada ngenter linggih ada melaspas bila berswastiastu tiang sareng ayah nggih. Padahal sing iya ngelah purané. Rajin tujuannya apa untuk selfie kan? Cekrek, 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 sut selfie hilang. Absen di kantor, sing bengenah. Nak ngayah tu. Ugan-ugan Kuningan wajah ngayah di pura gitu. Wah, sedang luung ngayah mau menet kene. Misi live TikTok, mara beliang HP 14 Pro. Tu ge tagihané, suud kalah pilkada sing ada sisa nu. Pun gedé. 16 lah no. Lah julu ulané. Kang ada barong ukud nih. Kada mumanakan ukud barong. Nang lilit. Gampang ukud tu, barong second tu. Serius, yang begini ada yang beli tuyul, cang lah tuyul second. Rijik bedik limané kan puun sing ngapis to kan rijikné. Bagaimana Tuanku Baginda? Makanya yén orang satuang kurenan, nak kurenan cangé paling pah fenomenal dija-dija, cak selalu hadir dan tampil maksimal. Tetapi mau Hei, sing ngelah gaé, milah-milahan ngortang kurenan. Masalahnya apa? Yang kurenan satuang. Men daripada kurenan timpal satuang. Sing kéto, wanita adalah seorang istri, jangan disepelekan. Men maksud ci wanita seorang istri itu? Istri, ISTRI. ISTRI. Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Iya nih, raga dadi suami. Harus siap jadi seorang suami, SUAMI. SUAMI. Semua uang adalah milik istri. Kalau cepet tawang, kurenan satuang. Sajan jangan ajak kurenan kija-kija, kéweh. Kéweh, kéweh. Boleh nak kija-kija, kurenan cangé nak cepet tebel sang bungutné. Apa untung kurenan ci lah bungut tebel to? Ada untungné. Apa? Ugun banjir iya kan selamat sih. Ada bisa? Madagang di trotoar kayak UMKM to balabar tiba-tiba yo nyelametang rombong, anyut rombong, anyut kayang yo anyut aget bungutné tebel. Ada bisa gitu? Mesut bungutné di gorong-gorong. Ulian bungut selamat. Ya, karena zaman jani ulian bungut naké bisa nepuk sengkala. Wah, sida ni mi tante mana mau duka. Ulian bungut nepukin sengkala, makanya bersyukurlah ngelah kurenan bungut tebel. Ci sing sayang. Ugané serempetan di bypass. Kurenan ci. Oh, ajak ke apa adané supir travel to. Iya. Sing kurenan cangé celaka. Bener. Aspalé benyah, makorot bungut. Berarti ci sing sayang kén kurenan dong. Ané orang sing sayang yén. Patut pacar cang naik. Mun ci sayang. Ya jelas kurenan di apa yang jelek. Kalau kita menyayangi kurenan, kéngkén caranya pang tampil cantik, kita yang membiayai. Woi. Nomor beneh to. Oke, tepuk tangan sih. Ya harus gitu kalau dia mau. Jadi jual kan panaknya ke jumah ci sing rumah panaknya. Harus. Harus, makanya walaupun jeneng Islam dengan segede mokoh, pangnya ya tampil cantik, saya membiayai. Dia ingin tampil beda, saya scroll TikTok, orang cang beli skincare. Apa to? Skincare. Apa to? Skin artinya kulit, care itu artinya perawatan, perawatan kulit. Oh, kurenan ci beli skincare? Beli. Ide bedik. Ada yang ngono? Sepatu ya jaket kulit cangé usak. Sing ada yang ngono kéto, ngono kulit hidup, ah. Oh gitu. Oh, skincare itu pemutih biasanya. Oh gitu di. Kulit saya Di ngalih. Di TikTok. Di TikTok. Saya scroll TikTok, apa ada itu? Ada aja merek skincare ané sedang fenomenal. Ané cén. Ané merekné Linggayoni. Sing Linggayoni to. Apa? Kak Yoni. Ané cén to? Ané misi ngampas di tegal gabler, gabler, gabler. To balik cang terus. Ci berarti cang ngalih skincare apa apa itu? Ngalih Kak Yoni kang wang. Ada gitu. Win scroll-scroll cang tepuk kujak kurenan cang matan cang pedel tak. Mata keranjang cang gitu. Makanya kuda produk skincare dari Kak Yoni itu beli kan kurenan cang. Begitu. Bin mani semengan jam 5 bangun macelep ke kamar mandi 2 jam sing pesu-pesu. Jam 5 ke kamar mandi 2 jam. Oh. Nok kurenan ci. Nok engké. Kurenan cang jam 1 bangun kadi jam 4 anu sah sing teka-teka di kamar mandi ngoyong. Nak engké to. Pules. Pules. Makanya kurenan cang 2 jam intip uling song pitu. Ternyata kenapa dia lama di kamar mandi? Kenapa? Uji coba skincare. Woi. Pertama penggunaan facial wash. Apa to? Facial wash. Apa to? Sabun pengubah wong. Orang pakai sabun wong. Kuat san mau to. Diambil, digebek, dibilas. Habis itu masuk toner. Oh, anggon mesin cat to. To thinner to. Toner. Digebek, dibilas. Habis itu masuk moisturizer, dibilas. Terakhir masuk plester. Leklek anggo plester. Pang neket kudu pang sing. Atiko anggo ben lebih kuat. Suwun manyos macelep ke kamar. Ganti baju. Apa ganti baju, masuluh di meja rias ben anggo skincare. Mai. Pertama penggunaan day cream. Man cream. Tooth cream. Ada yang nyama day cream ini. Sing krim keluarga to. Sing day cream itu krim siang agar terlindung dari sengatan sinar matahari. Wah. Digebek habis itu masuk serum. Bas tebal nganggon serum, serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil, muané putih. Asik. Baongné selem. Mua putih. Baong selem nak muané ke menggebek baongné sing to. Odalan jani di pura, ajak tangkil ke sablon masanggul dua. Di sablon bungut ci salon. Dua masanggul. Di ada dua. Dinas aja bungut. Bungutné mako to. To, sanggulné barak. Muané putih, baongné selem, ujan gerimis, cang majang uling duri, kéngkén cara ngiring rangda. Ri Datu Kurenci patuh cerecang mara. Cang bawa Bapak Mangku nelpon ngap, ngalah ke pura nak sing misi penasar wijil. Langsung natain mantri. Oh, nggih, Bu. Kaya cang jumah. Manjus. Itu kuren cangé cerek Kurenci, Bu. Di kamar mandi té témboké bak misi apa kadén alat-alat itu. Alat-alat. Skincare apa ada itu. Men? Cang matabuh sedang manus, manus sabun, begitu sabun, sikat gigi koné. Begitu. Paling cang kali, "Mak, mak." Engkén. "Mak, mak, odol, odol." Oh, itu ada, sing ada, gitu. "Ada, ada, ada." Sing ada. Ada alin. Paling cang alin kebur cang. Sing ada bisa maca. Men? Kita masalah toner, oh, facial wash gitu. Ada besik kan cang ngerti. Apa? Sabun sirih. Apa sih, no, tuh? Jangan berpikir sirih itu kan basi. Bener. Zaman pidan nak basi yang ngono nginang. Oh, ini mirip bangun mau kemu. Jatuh minum tuh, mendidih bungut. Cuma cang ya putih langsung bilas, bilas, bilas. Balik tadi sering ngomong cang. Ada gitu. Keset bungut. Eh, sabun sirih kan bebenah angon bungut, tapi bungutnya betenan. Tuh agar sih angon mau konceng sih, lu aja sih kita mencur. Kayak yang songjit keset tuh. Makanya ci harus hati-hati nak luh tuh mula gitu. Makanya kadang-kadang demen apa yang payas, kadang-kadang gedang pasang. Wih, Kurenci mah payas tuh pakaiannya keren. Apa keren tuh? Makanya cang kadang-kadang dia apa payas kadang-kadang lupa dengan tugas dan tanggung jawabnya di rumah. Men maksud makanya ya nyemak pupur gede kencang karena cang nyindir payah ngerti. Sindir ci Kurenci. Pupur kenapa beda plak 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 darah aja kok. Eh, lihat kurenané mapayas tiang dadi penasaran. Uli asliné gedé mokoh kulitné selembadang. Di TikTok meli skincare ané ngetren cara jani. Dot ngelahang kulit putih nyemplak nipang cara témbok. Ba macoba abulan nu jenengné cara lélé, buané nyak putihé, baongé nu selemé, né ngedegang basangé, kurenané mula nyényé, iraga nyemak gaé, ya pragat main HP, jag mula sakit gedé. Cang masih kuren cang gitu kan. Iya. Payas di muka cang lewat. Oh. Mikirin nyai kan beli senep gitu. Langsung cuma kapal kapak gitu. Makanya ci sing dadi cek. Oh, nah, kurang jangan, oh, maksudnya. Ayo, ayo, kurang jangan, oh, maksudnya. Oh, iya. Yang malu. Iya. Busana yang lekas kan geruda. Oh. Kan lantang bungut nih. Men? Ini kok bawa? Eh, sing, bungut bawa, cuman suara bawa, kocok. Malu, kayak hutang bawa gunung. Anjing, ayo, orang jangan, oh, maksudnya. Oh, sukses. Oke. Iya, dari Pergino, keluar dari EO. EO apa? Event organizer. Sing, sing, itu. Oke. Orang kangen. Oke. EO masih. Ci sing nawang kurang ini ngapa teko? Sing. Apa kelainnya? Sing itu. Men, orang kangen sama seperti itu juga. Gitu. Oke. Oh, yang sayang kalau ya, yo. Hah? Emangnya sekan sih sayang? Yoi, jani kok jalan, ibaratnya, pura jangan. Bener. Wih, yo, kalau pura, yo. Begitu. Aku ni, yo, kok ngayah ngidal, yo. Enggak apa? Ngayah ngidal, kalau jangan nengeng. Kurenan iya, oke, ngidal rejang nengkleng. Sing! Men? Ini ulah yang orang ngayah ngidal rejang nengeng. Oh, rejang kenceng. Aku kan baunya. Ngayah ngidal rejang nengeng. Nyenyonya, nyenyonya, nyenyonya. Rejang renteng. Oh, bunga. Payas ya. Payas kan yo. Paling payas. Payas yo. Payas biasa. Nih. Payas ini mesti uji beli anji perhiasan. Beli anji. Wih. Beli anji kok sayang aja yo. Beli anji yo kok payas ngapa yo kok ngenah jelek di mata orang lelaki. Di mata orang lelaki. Di mata seorang lelaki. Nak ajak liu yo. Lelaki ya, tak sing besik oh. Orang, seorang besik, seorang besik. Orang-orang, yo. Nah, Bang, apa itu? Iya, iya. Kau sayang kan ada orang jangan sebelum ya kau ngayah ni ala jangan nengeng. Hah? Dia kan ya kau kalung. Kalung apa? Kalung nyok ah. Sing awang. Kurang ni demen yoga. Kalung yoga. Sing. Man? Kalung nyok ah. Oh, genitri tu. Kalung yoga tu genitri. Sing. Kalung nyok ah. Nyok ah. Mani yén dot ci nawang kalung orang ini tu, sehingga aku tuku emas itu mereka, "Bok, bok, beli kalung." Nyok ah. Saur pedagang emas ni. Menyama. Sing, tak tahu kan maunya. Kalung nyok ah, hai, halo. Kalung joda. Ya. Oh, mau kalung ke besi? Dia kan yo, saya umur itu. Man? Kalung nyok ah, dia kan. Udah ci beli kalung? Anjing 28 juta. Mahal. Gimana? Cang pidan meliang kurenan kalung di 20 juta 500. Oh, murahnya, Mak. Oh, pidan gedé sajan to. Wow. Oh, jani bos sing ada nu. Hah? Ada bukan pilkada keuangan modal. Tebus, nah, tebus, tebus. Tebus, bos sing ngidang nebus, bin bo kalah di ujung pipis lah. Nah, saya kan. Ci kuda beli? Ya? Hah? 28 juta. Ci kuda? Ci 20 juta 800. Paling muda? Oh. Cang paling muda. Iya. Ci kuda ci 15. Apa 15? Lu kata seket. Iya, iya, iya. Satu unduk. Seket cang beli. Iya, beli. Di Shopee. Iya, nak tahu angon minggu belum bongkuran. Okang mau kita itu boleh. Yén ci amayah kurenan, yang jejak, pokoknya lah pipisnya 50 juta, adalah pipisnya, alango mayah kurenan yang jejak. Lahonya. Yang 100 juta lah, terus yang alango mayah kurenan yang sing sebet. Liu cing lapis 100 juta. Sing, ulah kau harus nong aja yo, yo ang ingutang rerama, utang sanggah, utang WC, alango balik harus naik cang. Alung nyoa beliang cang. Alung joda beliang. Oh, ngelang beliang cang. Alung ni joda beda gerang itu. Sing ngelang, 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 ngelang. Oh, gelang. Oh, itu saya cang aja yo, ah. Hebat. Alung nyoa beliang cang, ngelang beliang cang, muung beliang cang. Dia muung. Sing orang pares jak kurenan pripit anjing. Eh, sing. Ayo, nyang, nyang, nyang. Dija ci orang. Ayo, sing, ayo, anak. Tak alung nyoa beliang cang. Ngelang beliang cang. Nah. Muung beliang cang. Yang buung beliang. Sing! Muung, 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 muung. Bungkung. Hebat. Ngayah yang igel cang. Ngayah igel cang. Anggo alung cang, alung nyoa cang anggo. Ngelang cang anggo. Muung cang anggo. Oke, gua kena. Ngayah igel cang. Suk yang ngayah igel cang. Mau mati yo. Aduh, nak ngelang kengken kurang gitu mah. Rurung sepi jampi. Sing! Bang, oh, ini kurang cang. Sing mau cing orang mau mati, weh. Sing! Cuma ngayah cang renteng mau mati, berarti serangan jantung. Ai! Kurang cang, oh, ngayah igel cang. Oh, bos, suk ya, oh, ngayah igel cang. Mau mati ya. Oh, karena napasnya pendek. Sing! Mau mati, ah, musmo, musmo. Oh, i musno mati. Sing! Sing! Musmo. Oh, nyak nyunyi, nyak. Apa sih bungut ci ngomong? Ada i musno nak mati. Nah, sing ada mula nyidang ngertiang bungut ni Mang Eo. Engké. Ci kan termasuk nyidang ngertiang. Ada ini maksud. Oh, nah, yén sing patuh kula asli sing nyidang ngorta. Maksud ci ini tuh? Yé, anu nyidang ngorta jak Mang Eo nak adin cangin. Iya. I Wayan anu magaé di Pertamina tuh. Pertamina di Jo. Anu di Sangeh tuh. Anu di Sangeh. Anu di duur di Latu tuh. Oh. Bukan ini kan igel ke Sangeh. Bener. Yo, bon gak montor. Pas menjaga Wayan adin cangin. Eh, jangan juga. Anu masker. Oh, anu man tugas di pojok, di pojok sama masker. Saya kan ngomong masker. Cang lah adi tu. Sekat. Ah, oh, nak iya cungih gitu. Oh, ya, ngomong montor, cang utuh di belakang. Weh, bang lengis ditu, ngojok udah Wayan ditu. Ya, mailem bojog, Mang Eo. Oh, ilem bojog, sudah. Sing, wani buka ilem. Ya, sing. Ilem bojog, buka ilem, sing bojog itu. Begitu, begitu. Tulis di belakang. Ini jangan mati. Eh, reuni cungih. Luwung ya, Mang Eo. Ini gaya dua orang meh. Hei. Nggih, nggih, nggih. Hebat, Mang Eo. Ngelah empati dan telepati, walaupun memasker tahu di balik cungih. Maksudnya? Cungih, cungih, cungih. Sing, ngih, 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 tuh. Lengis, lengis, lengis. Oh. Nah, cungih ngomong. Begitu mau saut Wayan sambil ngisi selang. Uno, uno. Unyong, unyong. Unyong. Unyong, unyong. Unyong Betara. Kuda, kuda. Ini muka kaca ilem kena. Hai. Po, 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 po. Muka mal, muka mal. Po, po, po. Sing. Pul, pul, pul. Nah, cungih-cungih kan ngerti. Pokoknya pedih pasangan dia, jangan buka maskernya, nak cungih kene buneng. Hai. Nganye, ye, nganye, ye milu muka ilem, ye, maknyo. Ye, maknyo. Po, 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 po. Po, po. Ngen. Ngen. Cing nama anjing? Bah? Masuwet di ngorang anjali impal, nyap nak rame. Oh. Di Jawa ada raja muda camat kene. Malah, enaknya, main ngorang anjali impal, nyap nak rame. Ci nundun macan cungih, ci. Macan medem. Ya, wangi mau ngomong, nah. Malah di Allah ya iwakil bupati impal lamah, ya. Oh. Nah, nah, gimana iwakil bupati, no? Nelpon impal sing ae, no. WA impal sing ae, no. Bener-bener, banyak, no. Wangi mau ngomong, awak ya I pragina, misang-misang I mangomong, ingetang raos nak lingsir, én madan raos, én madan mamunyi. Cén madan saos, cén madan mi. Cang! Cang keplik, cang keplik. Cicing dulu, Cing. Saos mi orang. Jangan mencoba mentranslate, pancing ngerti. Tuh, raos nak lingsir, orang harus inget, orang. Wah, I pragina, demen nyatnyat anak, nak anak bercacat, cacat itu, men. Kéné raos nak lingsir. Kéngkén. Nah, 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 nah. Apa tuh? Nah, nah, ini ya. Kéngkén raos nak. Kéné raos nak lingsir, apa, demen nyatnyat anak. Inget raos nak lingsir. Kéngkén. Kéné. Ayo, kita nyemangat. Hah? Saya. Wow. Wow. Sama. Wow. Cegalak ini bungut sing apa orang, Ci? Oh, inget raos nak lingsir, eh? Iya. Inget raos nak lingsir, eh? Ayo, kita nyemangat. Nak lingsir ijo ngenyat-nyat tuh. Sing. Mana, Pak? Ayo, kita nyemangat. Oh, nak lingsir pada di mayat. Ayo, kita nyemangat. Oh. Ayo, kita cuma ring sesama jana. Apa ring para jana utama juga yang ngaran. Ya. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena semua manusia adalah makhluk yang utama. Ya, paut. Oh, mau paut, bungut nih. Sing cara munyi di mana jak gua, wah. Ayo, kita cuma ring sesama jana apa ring para jana utama juga yang ngaran. Ya, paut. Sing mau paut, buntut. Sing. Paut semua omong itu adalah benar. Patut. Yes, one seven. Setuju. Iya, tekan one seven. Bekecot. Dija ada bahasa setuju one seven. Ini gumi Gianyar, bro. Ya, sing awalnya, masa yang setuju adalah one seven. Jadi. Sing awalnya. Sing. Benar betul ada lagi wakil bupati. Anak ni wow, nah ni dereng, kalau aku betul. Sing orang bedu kayang cungi cilan. Nyahi wang, nyahi neng, oh nyahi bedu. Sanjo. Jelas je bungut bedu, Ci. Sanjo bahasa Inggris setuju, one seven sih. Sanjo. Bahasa Inggris satu loh. One. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Ini? One seven. Setuju. Wah, ulu bekecot, ulu-ulu bekecot cungi. Eh, mapang sing ci kadung pelih alit-alit liu menonton. Iya. Bahasa Inggris dari setuju adalah agree. Makanya ya dalam kesepakatan perjanjian itu ada persetujuan atau kesepakatan disebut dengan agreement. Oh, iya, iya, iya. Agree. Ugly. Ugly itu jelek artinya. Sing, kamu mana tak tahu yang bunyi gimana? Agree. Kamu yang ugly. Agree. Kamu yang ugly, ugly. Wah, iya, wah, iya, banyak. Eh, oh. Cang dia olah sih nih. Bantu jam jam. Eh, senya yang orang walek bungut kata senya. Apa nih? Nah, pas ipal jelek aja. Oh, jelek. Yang sing yo perlu aja ipal. Hah? Jelek ipal. Man. Yang mau yo perlu aja ipal. Hah? Oloh, oloh, yang sing gitu, cuma timpal jajan tuh nak gitu, cuma. Sando, ya, ya. Nah. Lo awang, kang, eh. Kaya I Telun mara dibi ketemu I Telun bungut ci. Si sekan ditulung jep. Ya. Ci ke ngelah timpal liu jani. Hah? Ci demen kadang-kadang ngurus siap, ci ngelah timpal tukang ngurus siap. Ni nawang ada timpal sugih nyang lah pipis. Kang, iya, ngelah timpal sugih, kang sugih, masa. Si ci sugih ada cungi. Nyinying apa? Oh, cinté. Cang! Nyinying, nyinying. Oh, kena nyinying bungut nih. Cang! Nyinying, nyinying. Apa tuh? Nyinying. Cicing. Sing serius nih, sing cicing. Cang kene ada perlu dia cini diolas. Nah. Ibi saplir aja ngoto sing man solusi. Kalau ini nih yang ini kan gulung ini, gulung kan sih. Sing cing ada yang timpal, ini. Nah, nah, nah. Ada cibi itu apa? Tanah itu. Oh, masalah tanah tuh. Supir kada jek 16 bisa telah tuh. Wadah, wadah, wadah. Lunas utang. Bidang untuk utang tuh. Kang, kang, langsung langsung. Sing tanah cang bu jek aliang pembeli tuh cing atur cang lepas 20 kan. Solusi macam solusi. Apa? Solusi macam. Solusi apa? Sing mau anak mantu macam solusi. Komisi. Iya, udah bahasanya kremasi aja nih, bocah. Kan bahasanya ada aja suara ini kan. Iya. Ini, Pak. Ringan ini cuma senang. Enak, maju, Pak. Yang utang bermundur. Nah, mumpung cing orang yang utang mundur, jelas tuh. Bang Idang sama yang bunga numpang tahun ini. Maksudnya kan? Di tanah. Tulung kan malah, Cipis bayar dia. Ji, 20 juta bu panjang. Apa nih, nih, nih? Tanah. Tanah? Tanah, Cang. Iya. Di 20 juta. Tak lain orang beli mah. Tadi kayak Oh, mudah tuh, pasaran itu 40. Oh, mau kepala, oh, ada. Iya, Bang. Nah, nah, wah, timbal banyak nulung. Ya, gini, nah, Neo, Neo, Neo. Hah? Neo, Neo. Sing misi teko nak tanah, gitu. Sing Neo, Neo, Neo. Oh, Neo, Neo, Neo. Sing Neo, nek, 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 nek. Sing misi nek nak tanah. Oh, kan bagian, Mak, nawah, nawah. Oh, iya, nawah. Oh, Niko. Oh. Nah, gimana? Ah, wal. Gini, gini, gini. Tapi sering dengan lagi komisi, nah. Nah. Di dasa ada pang tuh. Iya. Di dasa. Kang beli. Ya, ini malu. Ini malu. Nak dari L anaknya. Kang beli di aso. 2 hektar. Borong kang, kang beli. Gaya ci borong. Kan, ai, aji 10 juta murah, oh, kang beli. Ya, jalannya 12 meter. Wah. Lu mesti jalan gede, Mas. Zona hijau, kang beli. Di zona hijau. Iya, zona hijau sih tadi membangun, ci lengah. Oh, jauh, nah. Tapi masuk zona hijau, Mas, itu. Tapi yang beli, yang beli. Oh, lengkap di situ. Oh, lengkap, lengkap. Misi punya nyut 30. Oh, lengkap. Ini dua, dua. Punya jaka misi 15. Anu, anu, misi, anu, apa, miu, miu, miu. Miu, punya miu, misi. Saya, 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 miu, miu, miu. Punya susu, miu susu. Saya, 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 miu, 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 misi. Saya, saya, Pak, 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 pemandangan, pemandangan. Biu. Oh, biu. Nah, orang punya nyu, ya biu, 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 biu. Miu, miu. Biu misi. Misi kene biune apa, tukad air terjun. Luwung, luwung tuh. Ada air terjun luwung. Sekarang naik. Nah, lu, nah, lu belum. Ada bangunan sing di tengah. Empuk, empuk, empuk. Sing dadi empuk ngawag sing empuk. Jangan beli. Ambil benar kata orang betul beli. Empuk. Tapi kan tanah cang ada di desa adat. Desa adat ngelah aturan, ngelah awig. Belajarlah kita taat dengan aturan dan awig biar Bali tidak rusak karena kemauan kita sendiri, apalagi kemauan investor untuk merusak tatanan adat dan budaya kita. Si meli tanah cange tapi dia nggak usah kasih ke. Silakan aku ikuti aturan. Nah, kalau anu orang, kalau yang bilang. Ini lu bangunan, ada aja misi bangunan. Misi bangunan. Apa gitu? Pemuunan sih Merajapati. Ah, mau, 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 mau. Ini anak, anak semua banyak. Apa, eleknya, lemah banyak. Itu kunci mani kaget mati, cang mau gending mamiu. Mamiu, mamiu. Nyeng apa? Lemah banyak. Onewe, onewe, onewe. Kalau baju nak nih. Hah? Kalau baju. Itu juga kasih. Onewe, onewe. Lemo gelem-geleman. Aduh, aduh. Boleh nak kakak kike cerbojong. Makanya sebenarnya kan. Bang lain mah munyi. Hah? Kawin semang pangkung yang manus pakiannya. Weh, yang ae kan. Ayo nih, setahun semang yang pangkung manus semangan yang ae malam nih. Manjus tapi sing masabun. Nih, yang manus nganggo sabun spesial, ha? Apa, apa? Sabun ngit. Itu malah ngangit yang mana sih ngit nasi? Sing, sabun ngit. Oh, ngit, ngit, ngit. Sabun ngit. Ah, oh, nah, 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 sabun ngit kok ngelah ya impal. Apa? Impal ya, oh, sabun nyinyui. Banyak manci merek sabun. Sinsui. Ya. Nyinyui. Ganti sabun. Tadi sabun sing cocok tuh. Hah? Ganti sabun nih. Oh. Sabun wing aku. Itu sabun ngubah baju kan. Berarti sabunnya harus ganti tuh, ya. Oh, nggak, bukan, ini nggak. Sabun mudah, ngonci. Sabun paling mahal, ngonci. Sabun paling mahal, paling liu, ji dasa tali. Sing. Di kuda. Aji 25.000 abesik. Sabun apa, ji, selain tali? Sabun Eol. Ane tekol, ji, selain. Ini tekol, ji, selain ini kenyang, ji, 50. Lama kan pilihnya. Sabun Eol. Nah, sabun. Oh. Oh, Dettol, Dettol. Dettol. Oh, ngucang. Berarti nu genit. Nu. Sing cocok berarti kulit ci iritasi tuh. Ayo, sing. Ya, nu genit, dokter apa? Oh, mau macam apa? Infeksi. Ayo, sing. Sing yang segar. Ini yang manfaatnya. Apa? Peditok. Aduh, wong kenapa? Pupur untuk cicing. Iya. Bukan upas itu, ya, ayo, sing, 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 oh, nak mau macam, anu, nak mau obat, nak sing, anu, nak alergi itu. Ayo, sing, sing. Iritasi. Sing. Nak, ini orang, orang. Virus, virus. Sing, sing. Nak, siap yang kok masuk, loh. Hah? Nak, wah, mau, anu, awak, ya. Apa ada penyakit tuh? Nih, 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 yo. Nah, ini orangnya, orang. Apa, apa? Ah, nih, nih, nih. Ah, sak biang keringat. Dia jenis sak, dia jenis sak. Biang keringat sing mesti sak. Bungut ci sak biang keringat, ulun genit sak biang keringat, ngelas genit gong biang orang itu. Sangsok kan bungut ci ya. Yen bungut iya gede sing gong biang. Apa? Gongah. Kayak gungi. Bungut kuang kan sombong. Tapi jero mangku dalem san kene. Iya, jero mangku dalem, nyen. Jero mangku dalem selungguh. Selungguh? Oh. Ini gedé sih. Buah. Woi, gumi Seronggo wénten ento sing orang nak buah. Né, apa nak buah ke? Aduh, gitu. Orang ngajak sih, cang. Apa yang udah? Cara nak tadi lihat gumi sih. Tapi sing tadi lihat cungih. Si ongkon ngayah ping 6 bulan mai. Ada kagét sesuunan di Tojan nyén masolah, si ke Tojan, tapi sing ngelawak. Iya. Ongkoné dadi pandung. Hah? Oh. Ini apa, eh? Ini apa sih? Sing ayo uling cang. Hah? Cang ora uling apa, eh, uling cang. Sing di Tojan saya ke pasih. Sing, cang uling di apa, eh, nyenya, nyenya, nyenya. Oh, patih, patih. Sing so, cang. Ini latihan malu. Di, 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 di. Hei, Cungyong. Patih, patih. Oke, ini Cungyong. Cang, cang, cang. Ini uling cang. Sini Cungyong, cang kamu. Masih korot bungutnya. Tahu, ya, hilang soal. Cang dadi apa, Man? Cang dadi apa? Ci dadi parekan tetep. Oh, parekan patih. Parekan patih. Cang dadi rangda, rangda. Cek kéngkén nyeluk baju tuh. Patih apa sih bisa nyeluk baju tuh? Belang, eh. Wah, malah patuh saya bungut celana kecok apa janji. Iya lah, tuh. Lenyap song. Sing lenyap song. Kan? Mula kaya lengan ci cungih. Asik. Sudah di Pagi, pagi, pagi. Hei, uang menep ni, yang ada mon, ya. Oke. Oke, lah. Nyonya mon, lah, reject alih. Maksudnya? Nyonya yang penting. Ini reject lah, sih. Nyonya reject lah. Cang sing reject, cang Allah. Dia paling reject, ah. Tadi, cang? Dia reject tak lebih nyungut, yang reject tak kuang muut, dia reject kuang suara. Engkén, engkén. Engkén, miung, miung, sih, miung. Oh, nyiwe, oh, nyiwe. Nyinying. Umur reject tuh gitu. Kuang pok. Oh, ada helm ing. Iya, apa? Ing mabok. Awal ci ing mabok. Baru ada kalau ngencah aja, pok ing mabok, orang ci. Aget sing ditu dangin di Merjapati ngencah. Iya. Di Merjapati ngencah, sing ada celulup su. Oh. Yuk. Memang, memang, Pak, iya, iya. Sini di Bandung, mana, mana? Mana, mana, mana? Itu di Bandung, cang di Rangda. Mang. Nunas ugra titiang Gusti Patih. Anya, oh, anya, oh. Ini apa ceko? Hei! Anya, anya, oh, anya, oh. Aja doh. Oh, ceko, aja doh, aja doh. Anya, oh, anya, oh. Nunggu ya. Mangkin langsung jaga nuwek ipun I Tas Tarumaguna pacang nuwek I Warunata. Padahal, padahal, padahal. Gusti, nika ipun musuh mautama. Patih apa anu? Cang odang. Nemu apa anu? Berat sih wawan patih. Hah? Hei! Wah! Wah, kita wajib ajak, ajak paling saya dulu. Wah. Walunata. Wah, walunao. Walunangka. Wah, walunao. Beda lunako. Wah, nyam cicil di Rangda. Wah, ya kalau di Rangda bungutnya kan saru. Tahu saja, di Rangda, di Rangda itu dong. Terus pakai bunyian gedang kosong depan depan nasi. Nah, kan duitnya banyak kali, Pak. Kan duitnya. Tadi gedang buah kopi nih. Iya. Buah kakao ada nih. Ayo, ayo, Kak. Iya. Buah kopi. Itu udah pop mie. Nek, nggak buah kopi. Sing si pop mie. Sang! Kopi, kopi, enak, oh. Sa, sa, set. Wah, mantap banget, anjir. Kopi. Pop mie orang Cina. Nah, dari Rangda. Dari Rangda. Rangda, Rangda. ngulah cicing tadi. Dija ada rangda ngulah cicing. Eh, yén ci buat bisa dadi rangda, ci harus mulai dari tingkat dasar. Hah? Yén dong ngeliak uli tingkat betén. Apa dulu? Di bojog. Bojog. Yén ngali bojog kéné, yén bisa kéné. Ngoyong. Kéné limoé. Layahé seluang di bunguté. Sing bojog dadiné kuluk puk dadi. Coba, coba. Cara puk bola garan. Sing ngidang bungut. Bojog, itu buat yang bunyinya. Gini. Sing ngidang bibih ini dua nekep layah, ya, cak pesu, ya. Sing ngidang itu orang ngomong, ada bawa lah. Nah, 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 layahé celepang di tengah. Di tengah, pang bisa bunyi bojog. Eh, lipat di tengah, lipat. Eh, bungut bawah ini. Di tengah layahé lipat tuh, pesuang. Di langit-langit ya. Coba, coba. Biji gini pesu. Sekan puk belegeran sih. Coba, coba, coba. Ini gini. Coba, aduh, coba sih, coba sih, tawang. Pak. Coba. Udah banyak bojog, udah banyak bojog, tau. Banyak bojog. Dekah. Tumben nyenepa bojog cumi. Eh, ini. Ya. Apa kena gamelan sih, jak kenapa? Balik 2 bulan latihan ya, juga kan mulai 4 bulan yang lalu. Nah, nah, udah, Bung. Kali, BMW. Hah? Apa nama? Ya, nah, udah, Bung. Kali, UA. UA. Apa UA? Saya ingat cara nyanyi itu. Oh. Ya, inilah menyambut kita yang akan tampil hari ini. Apa? Yang kita hormati Bapak Tua dan Ibu Tua. Bapak dua. Bapak-bapak, bapak dua. Ya. Ayo. Inilah menyambut kita akan tampil hari ini, Iya. malam ini. Dari UA. Apa UA? UA. Duta. Yang akan dipimpin oleh Saudara Gong Haji Rhoma Irama. Silakan Bapak Gong Haji untuk bisa memulai tabuh kita bersama Bapak Kopral Jono. Kopral, koplar. Nyah, nyah, nyah. Apa nyah, nyah, nyah? Ora jalpa sira mang eko bungut bekecot anan anak wani. Alis medon intaran. minum tuak lah. Ada gitu. Ada minum tuak susu bungut lah. Wah, apa nih sobong bungut? Ané, cuma duur, ci minum tuh. Oh, buah-buahan awang naik pang lebih aman. Apa, kali salak ya sih mana ya? Ada gitu. Kali salak. Oke. Aja bungutnya, bapak bungutnya. Belut nih. Sing belut yang ada. Jadi gini, Nay. Iya. Raga ada di Kediri. Benar. Benar. Ngiring Kriana Patih Macan Gading. Tuh. Sing awak-awak. Guminé bebenyah. Benyah apa? Ulian sing pragat. Benar. Apa benar? Suara bailang. Apa? Itu mesti hidung suara. Nak gumi benyah, kan benar kalau apa? Gumi benyah. Nyi. Sing. Paling melah dané tangkil tuh. Kan yang Aduh, sepatu macam gading ini. Yo, yang nengok malu. Oh, gitu. Biasanya mau anak-anak ané sirap. Bener. Nyén, nyén, nyén. Terus i macam aing mana? Hah? Nanti macan garing. Sing, terus i paéh macam aing. Yo, nih, yang anak-anak, yang sirap anak-anak.